ari abarimu bigisha mu mashuri abanza. Ibi byateye icyuho cy'ibura ry'abarimu mu gihugu hose, bituma Leta y'u Rwanda yiyambaza abarimu benshi batize uburezi mu mwaka wa 2021. Kubera iki umwarimu wari ufite akazi akavamo akajya mu bindi? Iki kibazo nawe ujya ukibaza? Ikibazo cy'abarimu basezera akazi ko kwigisha cyakunze kuvugwa cyane mu bitangazamakuru byinshi binyuranye, aho usanga umubare munini w'abasezera aka kazi ari abarimu bigisha mu mashuri abanza. Ibi byateye icyuho cy'ibura ry'abarimu mu gihugu hose, bituma Leta y'u Rwanda yiyambaza abarimu benshi batize uburezi mu mwaka wa 2021. None se reka twibaze iki kibazo: ni iki mu by'ukuri gituma umwarimu wari wishimiye akazi agasezera? Mushobora kuvuga ngo baba bagiye gushakira ahandi ubuzima. Nimba ariko biri, none se bisobanuye ko mu burezi nta buzima buhari, cyangwa burahari ariko ntabwo buhagije imibereho ya mwarimu? Aha naho mfite ikibazo. Ubuzima buhagije imibereho ya mwarimu bwo ni ubuhe? Umwarimu umwe nabajije iki kibazo yarambwiye ati, ubuzima buhagije ku mwarimu ni ukubona iby'ibanze bikenerwa mu buzima bwa buri munsi, kandi ukagira icyo usagura kigufasha kuva ku ntera wari uriho ujya ku yindi. Nahise mubaza nti, none ko muhembwa, ushatse kuvuga ko amafaranga abarimu bahembwa ntacyo amaze? Yarandebye azunguza umutwe maze araseka, ahita ambwira ati, amafaranga abarimu bahembwa afite akamaro cyane, ariko biterwa n'uyahembwa uwo ari we ndetse n'aho akorera. Nanjye ndamubaza ni gute? Yahisemo urugero ati, reka tuvuge ko umwarimu wigisha muri primaire kandi akaba akorera kure y'iwabo, nibwo biraza kumvikana neza. Umwarimu wigisha mu mashuri abanza reka tuvuge ko ahembwa 57,000 uyu munsi. Ni umusore, aricumbikira, ari kure y'umuryango. Noneho reka tuvuge ko akoresha amafaranga ye mu buryo bukurikira: 1,100 cyo kuyabikura, kuyakura kuri konti. Akoresha amafaranga 7,000 y'ubukode bw'inzu, 7,000 yo kugura ibiro 10 by'akawunga, amafaranga 3,500 yo kugura imboga, amafaranga 7,000 yo kugura amakara, amafaranga 5,000 yo kugura umunyu, amavuta, ikibiriti n'ibirungo, amafaranga 1,000 yo kugura amazi azakoresha, amafaranga 1,000 yo kwishyura umuriro w'amashanyarazi azakenera, amafaranga 3,000 yo kugura isabune na korogate, amafaranga 500 yo kugura amayinite, amafaranga 10,000 yo kugura imyambaro, n'amafaranga 1,000 yo kwivuza igihe yarwaye. Mu 57,000 uyu mwarimu ahembwa, bivuze ko akoresha 40,000 n'amafaranga 100. Byumvikane ko asagura 16,900 y'amafaranga y'u Rwanda. Wibuke ko mu byo twavuze twirengagijemo ko mwarimu ashobora kuba afite umuryango agomba kwitaho. Yewe mu byo twirengagije ko ashobora no gufata agafanta. Niba uyu mwarimu ahita yizigama aya mafaranga, bivuze ko ku mwaka azaba afite amafaranga 202,000 n'amafaranga 800. Kuri ubu niba ikibanza kiri kugura amafaranga 800, ibi bisobanuye ko bizamusaba gukora igihe cy'imyaka 4 kandi adahinduye uko akoresha amafaranga ye kugira ngo agire ikibanza. Aya mafaranga 202,000 n'amafaranga 800 yizigama ku mwaka, ugereranyije n'uko kwiga muri kaminuza z'iki gihe bihagaze, rwose nta kaminuza n'imwe yakurihira, habe n'izi ngizi ziriho make. None iyi mibare ko ari y'umwarimu w'ibana, ubwo umwarimu ufite umuryango kandi akaba akorera kure we asagura iki? Birashoboka ko we bihwaniramo akaba nta kintu na busa asagura. Akimara kumpa urwo rugero naramubajije nti, none ubona hakabaye hakorwa iki kugira ngo iki kibazo kigabanuke? Yahise ansubiza ati, Leta ikwiye gukora ibintu bigera kuri 3: gufasha abarimu kwiga kaminuza ku buryo bworoshye, icyo ni icya mbere. Icya kabiri, korohereza abarimu bakorera kure y'imiryango yabo kubona transfer, kuko ngo ari gusaba transfer ikamara umwaka undi ugakurikira. Icya gatatu, ngo Leta ikwiye kuzamura umushahara w'abarimu bigisha mu mashuri abanza. Nanjye reka mbabaze, ese bigenze ko uko uyu mwarimu abivuga
hari icyo byatanga? Ikigaragara ni uko leta ikwiye kugira icyo ikora, igakora iyo bwabaga, hagashyirwa imbaraga mu burezi muri rusange. Naho nibitaba ibi, amaganya y'abarimu ntazabura. Ikindi kandi, igihugu ni nako kizaguma kidindira. Ibi ari nako bigomba kudindiza ireme ry'uburezi mu mashuri. Ni aha dusoreje ikiganiro cyacu. Kanda subscribe, ikiganiro cyo nakagaruka. Ciao ciao.